Shantir bazar bakak steni adirong riang kamini lukurokni kepalo tapupu yogi manyako tuini bialni. Shantir bazar laharni shimi mail kaini kaitam sik thangkino nogi manai ti prasha kami amjayo besuk bial jingjal nangmani tui thanglai shuni bagi lama jing pherang mungshabugri. Noijima bishiromoy yaksi hapang hastini kesang koinini ti prasha lukurokno hamkrai te khatungmani koks misawoi mungsabo hamkrai khlailanglia hasukni lukurokni bagi. Pia hastebo ketal hapang khana sikang te prasha kami amjini lukurokni hamkrai khlainai hönei kok rumani bagi hasukni lukurok kisa sikle borokni hamkrai ungnai hönei khatungai jongbariwo keplai khlaikha. Pia tabuk bo hasukni lukurokni hamkraini mangpli kisapano selaijagya Ini kok iya. Nah, सरकार ना साधे कारण नेतारो मेंबर Tak. Enggak saya aja. kuna para sable kai di yana Tapi kayak gini. Tuh. kira para Saya kok banyak. ron de tin nang lai tuna Kalau nunggu. ni sabo sarkar no ron ti mano mono Aku jalan ya tuh. akan balok mono te sable ro kre jana ne jang Saya tuh ada tuh. Saya yuk apa tuh? Kaget saja nunggu. tu hanya ron so de nang Kalau nunggu. ni sa poribar akan kana nang jang Caranya, aku mau hari kerja kok. Kaya saya kalau buat apa kerja. Bopruba yok sinai o bial birman jingjalni kami amchi utongnai ti prasha lukurokni kesa khlaibo kupur khlaibo hasukni lukurokle salbrumno choba bial birman bai yogi mania kho nunglai ma tongkho tabukbo hasukni yorjak tuirokno sabose husinai rasai ti prasha lukurokni muktuino haste BJP IPFT kothaja khapang hasteni kami amsini lukurokni birman jingjali mangplino slai bupro hamkrani mangpli nukno hne wansu kurung lukurokni singmung Bureau Report Khompui TV